Salom mejuah-juah man banta kerina i ja pe kita ringan, khususna man banta kerina ngalo perpulungen GBKP Runggun Tebing Tinggi. Pengarapenta kita kerina tetap lit i bas sehat ras mejuah-juah. Perpulungen si kelengi Tuhan, sope denga sibenaken PJJ-nta wari sendah enda, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 348. Ersembah perlu i bas doni enda, edesken bingke bas kegeluhenta. Ersembah em pedah kata Dibata, pehaga Tuhan bas kegeluhenta. Isuruh Tuhanlah kita ersembah, peturah penggejapen si meriah. Kita dilonalah tutus min gelah, ngajuk kerina teman reh ersembah. Mari sipesikap dirita ras kita ertoto. Dibata Bapa si erkuasa i doni bage pe Surga, tetap kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, i bas lias ras perkuah ate Tuhan, si tetap nemani kegeluhen kami, Bapa. Seh maka i bas paksa enda enggo ka pulung kami i bas tengah-tengah jabu kami, sekalak-sekalak, guna kami ersikap guna ndengkehken kerna kataNdu, Bapa. Bapa, i bas paksa enda mindo kami gelah kuasa KesahNdu si Badia si reh ku tengah-tengah kami kerina anak-anakNdu, gelah alu bage tuhu-tuhu banci iangkai kami kerna kataNdu dingen banci idalanken kami ku bas tengah-tengah kegeluhen kami tep-tep wari. Ngerana ia Tuhan, sebab reh kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si seh man banta ibuat i bas Kitab Imamat, Imamat 1, ayat 1 seh 3. Mari sibuka Pustaka Si Badiata. Persembahen tutungen. Ilebuh Tuhan Musa i bas Kemah Perjumpan nari, jenari iberekenNa aturen-aturen si tersena enda, gelah ipatuhi kalak Israel sanga ia mpersembahken persembahenna. Ise atena mpersembahken asuh-asuhen, banci ipersembahkenna lembu, biri-biri, ntah pe kambingna. Adi atena lembu ipersembahkenna jadi sada persembahen tutungen, arus ipersembahkenna jenggi lembu si mejilena kal. Lembu e arus ipersembahkenna i bas dalan bengket ku bas Kemah Perjumpan, gelah ialoken Tuhan ia. Terjeng i jenda kata enda. Tema si seh man banta i bas perpulungen jabu-jabuta wari si sendah enda, arus mpersembahken si mejilena. Enda terkait ku bas kita nehken persembahen man Tuhan Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi ngerana kita kerna persembahen i bas situasi si mberat i bas paksa genduari enda, stay at home, berdiam diri di rumah. Ya. Pantas denga kin kita mereken persembahen man Tuhan? Tentuna mungkin lit penungkunen si bage i bas kita ngawan perpulungen. Perpulungen si Tuhan, adi kita berdiam pe diri di rumah, ya, kusungkun dage ka kita kerina. Apakah ngadi pasu-pasu Tuhan ndai si ialoken kita tep-tep wari? Amin gia pe kita berdiam di rumah, apakah ngadi matawari terbit setiap hari? Apakah ngadi udara kesah si ialoken kita tep-tep wari? Apakah ngadi, ya, ntah pe urak gegeh si ialoken kita si tep-tep wari? Tentuna ngawan perpulungen Tuhan, Kata Dibata ngingetken man banta i bas wari sendah enda. Maka amin gia pe berdiam diri di rumah kita, Keleng ate Tuhan tetap ialoken kita tep-tep wari. E maka, adi ngerana kita soal persembahan, ya, persembahan e labo terjeng nehken materi ntah pe sen man Tuhan. Tapi kai si lit i bas kita, umpamana talenta, ya. Kai talenta kita banci ibereken man Tuhan. Kemampuan, ya, si lit i bas kita. Ntah pe kita pe beluh nehken puji-pujin. Ntah pe kita banci mereken waktu, pikirenta, ras si debanna. E pe sada persembahan man Tuhan Dibata. E maka, persembahan e situhuna i bas kita nehkenca man Tuhan. Ya. Labo, ya, erkiteken Dibata e kekurangan. Nah, ya. I bas Perbahan Rasul-Rasul 17 ayat 25 ikataken, labo Tuhan e kekurangan maka kita nehken persembahan. Tapi jadi sada tanda bukti, ya, kinitekenta, imanta man Tuhan Dibata. Kai si lit i bas kita, ya, gegehta, kemampuanta, pikirenta, e sada persembahan man Tuhan Dibata, termasuk pe kinilitenta. Maka si ipindoken Tuhan e labo si la lit i bas kita. Si lit i bas kita e nge si ipindoken Tuhan. Ya. Maka ula kataken, "La lit bas aku," ninta ka rusur i bas nehken persembahan e. Ula kataken, "La lit," adi kin memang la lit bas kita. Kai si lit bas kita, ipersembahkenlah man Tuhan Dibata. Tentu penggejapen si bagenda min lit i bas sekalak jelma guna banci ia nehken persembahan alu dem keriahen ukur man Tuhan Dibata. Perpulungen si Tuhan, i bas ogen PJJ-nta i bas wari sendah enda i bas Kitab Imamat, nuriken kuga Dibata ndilo Musa ku bas Kemah Perjumpaan. I bas Kemah Perjumpaan e Dibata mereken aturen-aturen i bas nehken persembahan man Tuhan Dibata. Lit i jenda si idah kami dua hal. Si pemena, jenis persembahan e arus si mejilena. Labo banci mekarus, labo asal enggo lit. Ya. Banci, ya, persembahan e lembu, biri-biri, ntah kambing, rikutken kengasupen si mereken persembahan e. Contoh, adi lembu kin persembahan e buat jenggina, lembu jantan yang tidak bercela, lembu si la ercinengga, la lit cacatna. Engkai maka harus si mejilena, ya? E tanda maka ia mehamat dingen keleng kal atena man Dibata. Ya, adi mekarus, e tandana la mehamat ia man Dibata. Ya. Sabap arah persembahan e si isehkenna teridah ukur si merekenca. Bage pe engkai maka harus mejilena, sebab kerina si lit i bas bangsa Israel e Dibata empuna. Dibata si merekenca man bangsa Israel e. Adi singet kuga kerna sejarah perdalinen kegeluhen bangsa Israel, i ja bangsa Israel e 430 tahun dekahna, ya, ia ibuang i Mesir. Maka mekuah ate Dibata, isuruhna Musa guna membebasken bangsa Israel. Bage pe erdalan i gurun pasir 40 tahun dekahna, ya. E maka seh ka i taneh Kanaan, taneh si mumur e, e kerina erkiteken perkuah ate Dibata. Jadi, i bas nehken proses persembahan e, e me sada pendidiken, ya, proses pengajaren i tengah-tengah bangsa Israel e. Si peduaken, ingan tah pe tempat persembahan man Dibata e arus i bas dalan bengket ku bas Kemah Perjumpaan Dibata. Ya, artina ingan nehken persembahan e pe la banci mekarus. Umpamana, contoh, ya, Lit sekalak si reh ku rumah pandita. Ya. Ertamu ia bage me. Maka biasana ibahan me teh bage me. Ku dapur me pandita ndai. Rembang ka la lit saringen teh pendeta ndai. E maka ibuatna me kaos kaki si mbaru, kaos kaki anakna, lit denga merekna situhuna e. Ya. E maka kaos kaki ndai me ibahanna saringen tehna. Adi kusungkun kam kita kerina, iteh kita kaos kaki ndai, amin gia mbaru denga lit merekna, nggit denga kam nginem teh pandita ndai? Kuakap ise pe kita la nggit enggak. Bage me ingan tah pe tempat persembahan man Dibata harus ipersiapkan, ya. Ula dat-dat je. Biasana kita PJJ ningen, ya, kebaktian. Ingan persembahan pe la sikapken, je kang kita kiam, kai dat, kotak-kotak, ntah sumpit. Momon dompet ka, tah pe tas si galang e pe iban jadi tempat persembahan. Artina la ipersiapkan tuhu-tuhu. Perpulungen si Tuhan, arah ogen PJJ enda tole ipersingeti kita, perlu kita merenung kentisik. Uga sedekah enda nehken persembahan man Dibata. Ya, su i bas nehken kolekte, i bas kebaktian-kebaktian, ya, nehken persembahan persepuluhen, ras kerja rani, ras persembahan-persembahan si debanna. Enggo me banci kataken persembahan e si bereken kita si mejilena man Tuhan. Engkai maka isungkun kami enda? Sebabna lit denga idapeti i bas kantong persembahan durung-durung sen peltep-peltep. Ya, itempel pake isolasi. La ka seri nomor serina arah kawes ras kemuhen. Enggo ka sen e mbiring tapi, ya, lusuh. E maka mesera. Mesera kal iakap serayan engkirasa i bas kamar persikapen. Adi kita pe nehken persembahan alu duit si peltep-peltep, male-male, tempel-tempel, sementara duit e pemere Dibata. Lalah kari rejeki si ibereken Dibata e pe bage ka nge rehna man banta. Bage ka pe i bas kita nehken persembahan persepuluhenta. Enggo me alu payo, alu jujur kita nehkenca sedekah enda ku rumah pertoton Tuhan. Kai dage rusur si ngambati kita maka langa kal bagi si arapken nehken persembahan man Dibata? Adi jujur kita, maka lit denga nge situhuna i je kebiaren, ya, i bas kita. Urak siakap beligan duit i bas kita. Semaka mbiar kita la bias guna ncukupi kerina keperlun geluhta si tep-tep wari. Perpulungen si Tuhan, mere alu ukur ersuruh, la jungut-jungut jadi pasu-pasu si man si merekenca. Mbelin pe beliganna, tapi adi si bereken kita iakap sada keterpaksaan, banci jadi pinakit man banta. Mis turah jungut-jungut i bas kita. Tentuna i bas kita nehken persembahan e, mari siinget kentisik ku bas persembahan sekalak diberu si enggo mbalu i bas Lukas 21 ayat 1 seh 4. Secara beligan duit la kal meherga, duitna 2 peser. Tapi arah nilai persembahan banci kataken persembahan cukup mbelin erkualitas sebab ngasup ia mere i bas kemusilenna. Gia iberekenna kerina duit si libas ia, tapi tek ia maka icukupken Dibata nge kerina keperlun geluhna. E maka nina Yesus, "Kukataken man bandu maka situhuna buen persembahan diberu si enggo mbalu si musil e asangken kerina persembahan kalak si deban." Bage me cara Yesus ngenen persembahan e labo terjeng buen secara jumlah, tapi seh ku bas pusuh si merekenca pe. Terlebih i bas situasi COVID-19, virus corona i tengah-tengah kegeluhenta, i ja pe i bas paksa genduari enda. Tentuna enda jadi sada tantangan man banta, kuga kita nehken persembahen man Tuhan Dibata. Sekali nari ulihi kami, persembahen e labo terjeng ku bas sen materi, tapi kuga kita artina nggit tetap setia ersembah man Tuhan i bas tengah-tengah jabuta, subuk i bas kita perpulungen jabu-jabu, bage pe kebaktian Minggu, ya. Sibabai isi jabuta ertoto ersembah man Tuhan Dibata. Adi la kin lit persembahen, e saja pe enggo sada persembahen si tuhuna man Tuhan Dibata. Sebab Roma 12 ayat 1 nina, "Endeskenlah kulandu jadi persembahen si nggeluh." Persembahen si tuhu-tuhu e me dirita ras jabuta si ersembah man Dibata. Jadi persembahen si tuhu-tuhu e me kerina kegeluhenta si persembahken man Tuhan Dibata. Perpulungen si Tuhan, selamat kita er-PJJ, selamat kita artina ditantang untuk nehken persembahen i bas situasi amin gia si mberat i bas paksa enda. Pasti Dibata si ncukupken i bas kerina kegeluhenta. Amin. Sipesikap dirita guna kita nehken persembahen, sanga kita nehken persembahen man Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 302, Nginget Perkuah Dibata si Mbelin. Siendeken. Genduari seh paksana kita ertoto kerna persembahen ras sapatta, mari pesikap dirinta ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas kerina kiniulinNdu si tetap iberekenNdu man kami kerina i bas tengah-tengah jabu kami kerinana. Bapa si Surga, i jenda pe enggo ipepulung kami sada bagin i bas buatan kami lit. AlokenNdu, Bapa, persembahen kami enda jadi persembahen si merim, si ngena ateNdu, Bapa. Janah pasu-pasuNdu persembahen enda banci tuhu guna ipakeken i bas pelayanen tengah-tengah gerejaNdu. Bage pe kami kerina anak-anakNdu si nehken persembahen enda. Tetap tambahiNdu gegeh pengertin ras pasu-pasuNdu, Bapa, gelah reh beluhna kami nehken persembahen si mulih si ngena akapNdu, Bapa. Jenari Tuhan, kami ertoto nandangi kerina ngawan perpulungenNdu pe, Tuhan, i ja pe ia ringan, khususna ngawan perpulungenNdu GBKP Runggun Tebing Tinggi, pasu-pasuNdu, Bapa, i bas kerina pendahinna pe, Tuhan. Bapa, idahNdu kerna situasi si terjadi i bas paksa enda pe, Tuhan. I ja lit anjuren pemerintah stay at home, Bapa. Tentuna la banci nari kami maksimal i bas ndahiken dahin kami, Bapa. Bapa, tek kami rejeki e rehna i bas Kam nari, Bapa. E maka pasu-pasuNdu, Bapa, gelahna la lit kearun ate kami, kebiaren kami, kerina keperlun kami pe, Tuhan, pasti icukupkenNdu, Bapa. E maka pasu-pasuNdu kerina pendahin kami kerinana, bage pe sinuan-sinuan kami, berekenNdu peturahndu alu mehuli kena ka argana pe, Tuhan. Tuhan, tetap simasu-masu kesehatan kami kerina isi jabu, gelah tetap lit i bas sehat ras mejuah-juah kami, Bapa. Tetap terhindar kami i bas pinakit korona enda pe, Tuhan. Ngasup njagai diri kami, Bapa, alu kebersihan diri kami pe, Tuhan. Bage pe pasu-pasuNdu pe, Tuhan, kerna anak-anak kami pe, Tuhan. I ja erkiteken situasi si genduari terjadi pe, Tuhan, la nari nerusken persekolahanna pe, Tuhan. E maka pasu-pasuNdu, Bapa, gelahna ia pe tutus atena erlajar i rumah, bage pe si kuliah pe tetap ia erlajar i rumah pe Tuhan. Bage pe Tuhan, ertoto ka kami Bapa, kerna kerina pelayanen i bas tengah-tengah gerejaNdu pe Tuhan, pasu-pasuNdu pe Tuhan. Kerina pertua, diaken, emeritus, pandita pe Tuhan, berekenNdu tetap kesehaten ras kejuah-juahen, gelah tetap ia ngasup ndahiken dahinna pe Tuhan, guna ngepket kerina ngam perpulungen i bas Runggun Tebing Tinggi enda pe Tuhan. Rikut pe ras pengurus kategorial pe Tuhan, bage pe ras pengurus sektor pe Tuhan, tetap ia pe tetap lit i bas sehat mejuah-juah Bapa. Bage pe Tuhan, ertoto ka kami Bapa, kerna perpulungenNdu si paksa i bas kekuten daging kula pe Tuhan, kerinana tetap Tuhan si masu-masu Bapa, sinaturang kami Muhammad Barus, bage pe Panderuan Sembiring, bage pe Nande Jonathan ras kerina si la tersinget gelarna pe Tuhan, itehndu kap kerina situasi perpulungenNdu, tetap berekenNdu kesehaten kejuah-juahen Bapa. Bage pe ertoto ka kami Bapa, kerna tenaga medis, perawat pe Tuhan, si erdahin pe Tuhan, guna nambari kerina pasien pe Tuhan, si terdampak i bas COVID-19 enda pe Tuhan, pasu-pasuNdu, gelah petetapNdu ukurna pe Tuhan i bas ia ndahiken dahinna pe Tuhan. Bage pe pasien si terdampak i bas pinakit corona enda pe Tuhan. Bapa, Kam si masu-masu, gelahna ia pe lampas madan i bas sakit pinakitna pe Tuhan. Bage pe ertoto kami kerna pemerintahan kami pusat seh ku daerah Tebing Tinggi enda pe Tuhan, tetap berekenNdu kebijaksanaan man pemerintahan kami Bapa, gelahna banci tuhu-tuhu Bapa ia ndahiken dahinna i bas pemerintahan enda alu bijaksana pe Tuhan. Bapa, bage me pertoton kami enda, i buku si enda kerina Tuhan, alemindu salah dosa si iban kami. Sebab reh kami bas gelar AnakNdu Yesus Kristus si enggo ngajar ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan si cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ningen kami salah kalak empak kami. Ola min mebaba kami ku bas percoban, tapi olah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si degah-degahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina.